Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino, kuchokera ku mastudio azinayi ndabweranso ndi Evangelist Yankomalizani omwe akupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G komanso lemba la chirombo, kuti Baibulo likuti chani pa nkhani zimenezi, komanso kuti Mulungu afuna kuti inu ndine tizitani. Kumbukirani tikukhala wanu masiku osiriza, tiyenera tikonze ubale wathu ndi Mulungu chifukwa kanthawi kasala pang'ono. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji Evangelist Yankomalizani apitirize omwe adalekeza paja. Mulungu wakumwamba ali ndi cholinga ndi mtundu wa Malawi masiku ano otsiriza. Mfirika mzanga, zindikira kuti chilengedweni dziko lapansi Mulungu adakhazika Africa monga dziko lapaderadera. Zilipo zambiri zimene makolo mbuyo mwe adachita zakumpembedza Mulungu wakumwamba. Sabata la Yehova ngakhale anthu akalewo kuno ku Africa ankalidziwa bwino lomwe. Tsiku namba 7 pa Mulungu, Saturday. Mayina apa wikiwo asanabwere kuti Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday asanabwere, anthu amawerenga masiku ndi nthawi pogwiritsa ntchito dzuwa. Chotero mu tsiku la lero tikuona pa nkhani la lemba la chirombo. Ndikuwerenga nanu Ezekiel chapter 33 verse 1 mpaka na 5. Ndipo anandidzera mawu a Yehova akuti, wobadwa ndi munthu iwe, nena ndi ana a anthu a mtundu wako, uziti nawo, ndikafikitsira dziko lililonse lupanga, nakatenga eni dziko munthu wa pakati pawo, nakamuyika awadikirire, nakaona iye lupanga lili nkudzera dziko, nakaomba lipenga ndi kuchenjeza anthu. Ndipo wina kumva adamva mawu alipenga, koma osalabadira, likadza lupanga nilimchotsa waziphetsa ndi mtima wake. Anamva mawu alipenga, osawalabadira, waziphetsa ndi mtima wake. Akadalabadira akadalanditsa moyo wake. Koma mlonda akaona lupanga likudza, osaomba lipenga, osachenjeza anthu, nilidza lupanga nilichotsa mwa iwo, munthu atengedwadi mphulupulu zace, koma mwazi wake ndidzaufunsa pa dzanja la mlonda. M'bale wanga, ndikupezeka pamalo ano chifukwa ndine mlonda. Kuteko uthenga uwu ndikuomba lipenga kumeneko, lupanga lili nkudza, kukubwera mavuto patsogolopo. M'bale wanga, ukamva uthenga uwu nkusafuna kuchita, ukafa mwazi wako Mulungu wakumwamba adzafunsa pa iwe wekha, sadzafunsa pa ine konse. Mlaliki mzanga, abusa, shehe ndi ena aliwonse amene mmatsogolera gulu anthu mchipembedzo, dziwani ichi: ngati lipenga ili simuomba kuwauza anthu, kuwachenjeza anthu, akafa dziwani kuti mwazi wa Malawi Mulungu adzaufunsa pamutu pano. Ndikuwerenga Chivumbulutso chapter 13 verse 18. Pano pali nzeru, iye wokhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chirombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 661 +61. Malawi mzanga, zindikira izi. Kuti tizindikire lemba la chirombo, akuti pakufunika nzeru. Kuti tizindikire lemba la chirombo, akuti pakufunika nzeru, pakufunika kukhala nacho chidziwitso. Sizotengera mapepala a mkalasi izi. Tamva lemba ili, Miyambo chapter 1, ndikuwerenga verse 20 mpaka na 23. Nzeru ifuula panja, imveketsa mawu ake pabwalo, iyitana posonkhana anthu polowera pa chipata, m'mudzi inena mawu ake. Kodi mudzakonda zachibwana kufikira lira chibwana inu, onyoza ndi kukonda kunyoza, opusa ndi kuda mzeru? Tembenukani pamene ndikudzudzulani. Taonani, nditsanulira pa inu mzimu wanga, ndikudziwitsani mawu anga. M'bale wanga, zindikira kuti nzeru ndiye Yesu Khristu. Yesu Khristu ayima nafuula ku dziko nayitana anthu, idzani kwa inu nonsenu akulema ndi akuthodwa, ndipo ndidzakupumulitsani. Yesu afuula ananena, senzani goli langa, pakuti goli langa lilopepuka. Ndiye mwa Mulungu kumiyamba akufotokoza kuti nzeru ikufuula panjapo, Yesu akufuula pabwalo, akuyitana anthu asonkhane polowera pa chipata, chipata chopapatiza. Akunenetsa ndi mawu akulu nanena mawu amphamvu, mudzakonda zachibwana kufikira lira chibwana inu, onyoza ndi kukonda zonyoza. Kuti uthenga wina akunyoza, m'bale wanga, Yesu akuti udzachita izi kufikira liti? Akuti opusa ndi kuda nzeru. Iyi ndi nzeru, m'bale wanga, achokera kumwamba. Mulungu wakumwamba akuyitana, Akufuula ananena kuti ifeyo tisankhe nzeruyo. Ndipo funa kumvetsetsa ndi kudziwa lemba la chirombo, m'bale wanga, dziwa zikufunika umudziwe Yesu Khristu monga Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Kungokhala ndi mapepala a theology, kumatchedwa doctor, kumatchedwa pastor, kumatchedwa wakuti nzosakwanira konse koma mudziwe Yesu monga Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako, pakuti iyeyo ndi amene angazindikiritse zinsinsi zakuya ngati izi. M'bale wanga, ndifuna ndiwerenge nawenso Akolose chapter 1 verse 9. Ndikuwerenga nawo Akolose chapter 1 verse 9. Pali mawu awa: mwa ichi ifenso kuyambira tsiku limene tidamva sitileka kupembedzera ndi kupempherera inu, kuti mukadzazidwe ndi chizindikiritso cha chifuniro chake mu mzeru zonse ndi chidziwitso cha mzimu. M'bale wanga, kodi ukwamva mawuwa? Mtumiki Paulo adayankhula kwa anthu okhulupirira monga amene tikulankhulira apa, kuti kuyambira tsiku limene ndazimva izi, ine kuyambira tsiku limene ndazindikira izi, sindikhala chete konse ayi. Ndi khumbo langa kuti Amalawi mudzazidwe ndi chidziwitso cha chifuniro chake cha mzeru, osati nzeru wambayi koma nzeru zonse ndi chidziwitso cha mzimu. Mukadzazidwe ndi chidziwitso. Ndi chifukwa chake chapter 18 chivumbulutso, chapter 13 chivumbulutso verse 13 akuti pano pali nzeru, pali nzeru pano, ndipo munthu akuyenera kukhala chidziwitso kuti akazindikire za lemba la chirombo. M'bale wanga, chisankho chako mchotani? Chisankho chako mchotani? Tikambira za lemba la chirombo fa masiku ano, m'masiku otsiriza. Ndi mu verse 18 chivumbulutso chapter 13 tagwira mfundo zitatu izi. Akunena kuti pali nzeru, iwo akhala nacho chidziwitso awerenge. 1 pakufunika nzeru, pafunika chidziwitso. 2 tikuchita kuyenera kuwerenga. Akuti awerenge chiwerengero cha chirombocho. Chirombo ndi ufumu, ndi ufumuwo uli ndi chiwerengero chake. Ndakunenanso mfundo ina, chiwerengero chake ndi cha munthu. Mu ufumuwo chiwerengero ndi cha munthu, ndipo lemba lake ndi 666. Ndiye mu zinthu zimenezi kuchita kuwerengetsa ngati masamu. Ine ndi ku primary tinkatenga mawerengero ndikumawerengetsa pofuna kudziwa 2 + 2 ndi chani, timachita kuwerenga zisekero za Fanta, kuchita kuwerengetsa. Ndakuti lemba la chirombo kuti ulidziwe ukuyenera kuwerengetsa, sizongoganizira. Nde udzifunse kuti COVID-19 pali kuwerengetsa, kodi 5G pali kuwerengetsa? Uzinditsata bwino m'bale wanga. Akuti chiwerengero chi ndi cha munthu. Nde udzifunse kuti COVID-19 ndi munthu, kodi 5G ndi munthu, kodi mask ndi munthu? Akuti lemba lake ndi 666. Bale, tifuna tiphunzire izi ndisanafike mwakuya kumbali imeneyi. Choyamba ndifuna tione lemba lake tsopano, ndifuna tione lemba lake tsopano. Ndikuwerenga nawo m'bale wanga Chivumbulutso chapter 13 verse 16. Pali mawu awa: ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo. M'bale wanga, mmene akuti chichita kuti akukamba za ufumu wa America umene ndaonaka phunziro lake, sindibwereza konsekoyi. Kuyambira verse 11 mpaka na 18 Chivumbulutso chapter 13 akukamba za ufumu wa America. Akuti America adzachita kuti munthu wang'ono, wamkulu, mfulu, kapolo, olemera, osauka. Ukhoza kuona m'bale wanga kuti sakusiya munthu, kaya umapita kutchalichi kaya sumapita kutchalichi. Akuti America monga ufumu adzachita kuti wina aliyense alandire lemba pa dzanja lake kapena pa mphumi, kumene kuti ndiukakamiza, kumene kumbale wanga ndiukakamiza. Ndi America zimene isapanga pa yekhayi, koma apanga mogwirizana ndi fano la chirombo choyamba. Tidapeza mphunziro lapita kuti fano la chirombo ndi mgwirizano wa mipingo yokugwa. M'bale wanga, ndinakuwuza kuti kuchitika msonkhano ku America pa 26 September umene wachitwa ndi The Return, ndipo msonkhano udachitikadi. Jonathan Cahn amadatsogolera. Jonathan Cahn ndi Muyuda, adabwera ndi anzake nayimba malipenga, zinthu zakuya zimenezo. Ndi m'bale wanga, msonkhano udachitikadi, uyembekeze zazikulu kutsogoloko. Ndi mgwirizano wa dziko la America ndi mgwirizano wa mipingo akapangana pamodzi, kulumikizana kwa church ndi state, zipangitsa kuti ang'ono, akulu, osauka ndi olemera, mfulu ndi akapolo alandire lemba pa dzanja lawo kapena pa mphumi pawo. Kodi kulandira lemba pa dzanja kapena pa mphumi zikutanthauzanji? Aheberi chapter 10 verse 16: ichi ndi chipangano ndidzapangana nawo atapita masiku ajawo, anena Ambuye, ndidzapereka malamulo anga akhale pa mtima pawo, ndipo pa nzeru zawo ndidzawalemba. Haleluya! Mulungu akutsindika kuti malamulo ake, chipangano chake, iye adzachilemba pa mitima ya anthu, kapena kuti m'malingaliro mwawo, m'maganizo mwawo. Mulungu akutsindika kulemba pa nzeru za anthu, m'maganizo mwawo, akuyenera kukhazikitsa pangano lake. Takumbukira Exodo chapter 20 verse 8, pali mawu akunena, uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika, masiku 6 uzigwira nkumaliza ntchito zako zonse. Akanena kuti uzikumbukira, iwe m'bale wanga ukudziwa kuti pamphumi pa wina aliyense pali ubongo umene timagwiritsa ntchito mukuganiza ndi kusunga zinthu. Ndiye Mulungu ngati akuti adzalemba malamulo ake pa mitima ya anthu, lemba la chilomba kuti munthu alandire pamphumi kapena pa dzanja. Zindikira kuti nkhani ikukhudzana ndi kupanga chisankho, kuganiza. Ndiye mu chapter 13 Exodo verse 9 palinso mawu awa, ndipo chidzikhala ndi iwe ngati chizindikiro pa dzanja lako ndi chikumbutso pakati pa maso ako, kuti chilamulo cha Yehova chikhale mkamwa mwako, pakuti Yehova anakutulutsa mwa Igupto ndi dzanja la mphamvu. Tamva lembali akuti chidzikhala, akuti ndipo chizikhala ndi iwe ngati chizindikiro pa dzanja lako ndi chikumbutso pakati pa maso ako, pakati pa maso ako pamphumi apa. Uzikumbukira, uzilingalira kupanga chisankho. Ndezindikira kuti kulandira lemba pamphumi zigwiza ndi maganizo, chisankho chimene ungapange kuti ine ndimvera ulamuliro uwu. Ukangovomera kuti ine ndimvera ulamuliro wa dziko, kusiya zimene Mulungu wakumwamba akuwuza, zindikira kuti walandira lemba la chilombo. Ikubwera nthawi imene America atakakamize dziko lonse kuti lipembedze Sande, chifukwa mgwirizano wa mipingo yonse ugwirizana kuti koma kupembedza kukhale pa tsiku la Sande basi, osaso tsiku lililonse. Tikamuwerenga Mlaliki chapter 9 verse 10, amatiuza chimene dzanja lako lichipeza kuchichita, uchichita ndi mphamvu. M'bale wanga, dzanja lako limaonetsera kuvomereza ntchito zako. Ifika nthawi imene anthu atavomereze kunena kuti ndi zoonadi, sitikuyenera kumagwira ntchito tsiku la Sande koma kupumula, kulolera kuzisiya ntchito zonse osazichita ayi. Pakutero ndiko kulandira lemba pa dzanja lako. Musaganiza Amalawi anzanga kuti lemba la chilombo adzachita kudinda pamphumi nkumaonekera kapena pa dzanja. Zikugwirizana ndi kuvomereza kwako ndi kuonetsera ntchito zako. Zili ngati ukapeza ntchito, m'bale wanga, khali ndiotsesa munsewu, umachita kuvomereza kuti ndizoonadi ine ntchito iyi ndidzagwira. Ukavomereza amakulemba dzina lako ndikuuza salale yake, kena komamba kuonetsera ntchitozo zakuvomereza kwako. Ndimene zitakhalire masiku amene tikukhala, masiku amoyo. M'bale wanga, uzindikire chinthu ichi, akanakhala kuti lemba la chilombo ndizochita kudinda pamphumi kapena pa dzanja, ndikuti anthu bweza kumango agwira, mwina kuwamwetsa mankhwala ogonetsa tulo, akagonamo ndikumango adinda zidindo di chifukwa zikhala kuti agona. Ndikuti onse amali kuchipatala mabedi bweza tango adinda amenewo. Koma poonetsera kuti si chizindikiro choonekera pamphumi, m'bale wanga, nkhani ikukhudzana ndi kupembedza. Kupembedza pa tsiku la Yehova Mulungu wakumwamba, sabata la Yehova namba 7 Saturday, kapena pa tsiku lokhazikitsidwa ndi chilombo Sunday. M'bale wanga, uthengawu ndi pakati pa Yesu ndi Satana, si iweyo isine. Usapye mtima m'bale wanga, ine ndikuyitanira kwa Yesu amene akupatsa moyo umene ukupumawo, Yesu amene akupatsa ntchito, amene akupatsa malo okhala, amene amakuchiza ukadwala, ameneyo ndi amene akuyitana, si ineyoyi. Zindikira pali nkhondo pakati pa Yesu ndi Satana. Werenge Chivumbulutso chapter 12 kuyambira verse 9. Munali nkhondo mmwamba, Mikayeli ndi angelo ake, Satananso ndi angelo ake. Ndi Satana nkhondo adamulaka mmwambamo, adamponya pa dziko. Kumwamba Satana adafuna kupembedzedwa, pa dziko panonso akuchita chimodzimodzi. Ndi m'bale wanga, nkhaniyi ndiyokhudza iweyo ndi Mulungu wakumwamba. Zindikira kuti Satana alina mkwiyo waukulu kwambiri, nabuma ngati mkango, nafunafuna wina kuti akamulikwire. Chivumbulutso chapter 13 verse 17, ndikuwerenga Chivumbulutso chapter 13 verse 17, pali mawu awo, ndikuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa, koma iye yekha wakhala nacho chilembo, ndilo dzina la chilombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Tamva nkhani m'bale wanga, akunena kuti akakakamiza wina aliyense alandire lemba pa dzanja kapena pa mphumi, idzafika nthawi imene adzanena kuti munthu sangakhoze kugula kapena kugulitsa, koma yekhayo amene ali ndi chilemba, kapena kuti yekhayo amene wavomereza ulamuliro wa dziko, yekhayo amene wavomereza kukhala opembedza pa tsiku la Sande lokha basi. Pakuti akuti chilembocho ndi dzina la chilombo, ndi dzina la ufumu. Ndipo akanena kuti pano pali nzeru, iyo khana chidziwitso, awerenge lemba la chilombo, awerenge lemba la chifumu, awerenge lemba la ufumu, pakuti ndilo dzina la munthu. Ndiye akunenetsanso kuti kapena chiwerengero cha dzina lake mbali zonsezo. Ndetaona pa nkhani yosangalatsayi pali nkhani yalemba pamenepo 1, pali dzina la chirombo 2, pali chiwerengero cha dzina lake. Ndetapeza chiwerengero cha dzina lake nchimene chiyamba pa verse 18 kuti ndiyo 666, chimenecho ndi chiwerengero cha dzina la chirombo. Ndiye Mulungu wakumwamba adachenjeza chapter 14 verse 9 nanena, ndipo anatsata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombocho ndi fano lake, nalandira lemba pa mphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana wankhosa. Mulungu wakumwamba, m'bale wanga, akuchenjeza kuti usalambire lemba. M'bale wanga, usalandire lemba, usalandire. Chifukwa chani? Mulungu adakhazikitsa chizindikiro chake ndilo sabata, Ezekiel 20 verse 12. Tazindikira ichi, kodi adzakwanitsa bwanji kuletsa munthu kugula kapena kugulitsa? Kuchitika zinthu zingapo. 1, alamulira chuma chonse pa dziko lapansi. Ukaliyang'ana dziko lapansi lero upeza kuti chuma chikusokonekera. Chuma chikasokonekera ndi COVID, anena kuti ndalama zomapatsana m'manja, zimapepala ndi makoini zikufalitsa COVID. Ganizo likhala limenelolo. Chotero tisamagwirenso ndalama ayi. Ndalama zonse ifake zikubwera kuma Airtel Money, Mpamba, zikungobwera ku digital. Ndalama zonse zikungobwera ku digital kuti usamagwirenso ndalama. M'bale wanga, chonde Malawi mzanga, mvetsetse chimene Mulungu wakumwamba akulankhula, foti nthawiyi ndeyapita. Zikatero adzakwanitsa kupanga control akaunti yako muja amachitira nthawi zonse. M'bale wanga, taona kuti ndale pamodzi ndi chipembedzo zilumikizana mwichi. Ambuye akuthanga tikumvetsetsa izi. Okana lamulo la boma ndi la mpingo adzazindikiridwa bwanji? Mabanki account adzatsekedwa, ma microchip adzathandiza kusakasaka anthu pogwiritsa ntchito ulamuliro wa boma, pogwiritsa ntchito ma law enforcers, pogwiritsa ntchito network ngati za 5G kusakasaka anthu, zimene zikuonekera paneponse. Chifukwa chake matawa, ma network mlengalenga mwalipo, ali pena paliponse, kwina kulikonse ziliko, kuti akhoza kukwanitsa kupanga track anthu mosavuta. Amene angakana kukhala ndi zinthu zimenezi, zindikira kuti sazagula, sazagulitsa. COVID-19 anangobwera ngati pongoyeserera, ndipo sadathe, akadalipo, ndongoyeserera chabe. Nde uone akwanitsa maiko ambiri kuti munthu wopanda mask sungakagule. Akwanitsa maiko ambiri kunoti akhoza kutseka maiko mopanda vuto. Ndipo ndinofuna ndikuuze chinthu ichi, uzindikire ichi, kunena kuti pompano kukha climate lockdown ya mphamvu kwa basi, climate lockdown. Nde mpingo ndi dziko zikagwirizana, kukhala imfa pa dziko lapansi, kukhala imfa pa dziko lapansi, chifukwa chokuti akhala kuti apangano fano la chirombo. Verse 15, Chivumbulutso chapter 13, pali mawu awo: ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya, kutinso fano la chirombo lilankhule, nilichite kuti onse osalambira fano la chirombo aphedwe. M'bale wanga, verse walimva kodi? Ndilibwereze kuti umvetse bwino. Verse 15, Yehova akulankhula kuti, ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya, kuti America adzapatsidwa mphamvu ndi dziko lonse. Anthu atafuula kuti ayi, mavuto achulukitsa, mavuto achulukitsa, ndi America adzapereka mphamvu ku mgwirizano wa mipingo, adzapereka mphamvu ku mgwirizano wa mipingo umene wakhazikitsidwa kale, wakhazikitsidwa kale, kuti fano la chirombo lilankhule, kuti mgwirizano wa mpingo ulankhule kuti mmene zateremu dziko lonse lizipembedza tsiku limodzi. Fano la chirombo lidzalankhula moteromo ku dziko lonse lapansi, nichite kuti onse osalambira fanolo, amene sangamvere zimene mgwirizano wa mpingo alankhula pamodzi ndi boma, aphedwe. M'bale wanga, zichitika pompano, sikale izi, zichitika pompano izi, popeza dzikoli likutsetsereka. Ndifuna ndiwerenge nawe zimene mfumu ya Roma yachipembedzo alankhula pompano, zimadalankhula mukati chotchedwa Laudato Si. Ndikuwerenga page 172, pali mawu awa, ndiwerenga mchingerezi kena kundimasulira: is meant to be a day which heals our relationships with God, with ourselves, with others and with the world. M'bale wanga, mukati amene mfumu ya Rome, ndikuti mfumu bwanji? Zindikira kuna kuti, m'bale wanga, Vatican, it's a state. Uwerenge, ufufuze. Ndi Baibulo lifotokoza kuti kanyanga kang'ono kunena za ufumu, ndi apa ndikamba za mfumu ya Rome yachipembedzo. Adalankhula mukati acha Laudato Si pa page 172 kuti zikuyenera kukhazikitsidwa kuti tsiku la Sande likhale lokonza ubale wathu ndi Mulungu wakumwamba, ifeyo ndi anthu ena komanso ndi dziko lonse. Nditangoganiza ndi zimene tawerenga ku Chivumbulutso, amene angakane kupembedza tsiku la Sande azaoneka kuti akubweretsa mpungwepungwe pa dziko lapansi, azaoneka kuti akubweretsa chisokonekero pa dziko lapansi, ndipo dziko lapansi silizawayenera iwoyi. Wina wolemba adalemba m'buku la Great Controversy pa page 589, adayankhula mawu awa: "It will be declared that men are offending God." by the violation of the Sunday Sabbath, that this sin has brought calamities, which will not cease until Sunday observance shall be strictly enforced, and that those who present the claims of the fourth commandment, thus destroying reverence for Sunday, are troublers of the people, preventing their restoration to divine favor and temporal prosperity. M'bale wanga, ulipeze buku ili, Great Controversy, ndolinga page 589. Adalemba munthu ina kalekale zisadambe kuchitika izi. Adanena kuti akuti mamwe akakhazikitsidwa monga la ndawerengera mu Laudato Si, amene adzakani adzatengedwa kuti awo amene akubweretsa mavuto pa dziko lapansi, awo ndi amene akusokoneza dziko lapansi, amene akuyenera kuphedwa, monga ma verse 15, Chivumbulutso chapter 13. Bale wanga, dziko lapita, dziko lapita. Pompano ndikufotokoza pa 5 October, mfumu ya Rome yalembanso chikalata china chotchedwa kuti "We Are Brothers". Ukachipeza uwerenge, chotchedwa kuti "We Are Brothers". Mukalata imene imakhazikitsidwa mfundo zonena kuti wina akangotsutsana nazo sakuyenanso kukhala pa dziko lapansi, sakuyenera kukhalanso mu society, akuyenera kuchotsedwa. M'bale wanga, ili mchenjezo nene mlonda apotoko ndikuomba lipenga kuti m'bale wanga ukonze moyo wako, mudziwe Yesu. Zidzatheka bwanji zimenezi? Chuma chikagwa, kugwiritsa ntchito kugulana kwa mitundu, COVID-19 kumugwiritsa ntchito. Ndazindikira ichi kuti COVID-19 imene wabweramo, anthu aona kuti chifukwa chobwera kwa COVID-19 ndi ma lockdown amene anachitika, chilengedwe chikubwerera, chifukwa pano chilengedwe chasokonekera. Uyang'ane ku America, moto unga kapena paliponse, mitsinje ikuphwera. Upita ukamone Buwa, m'bale wanga, Buwa akuphwera, kwambobwera mtunda, mtsinje ukusokonekera, Lingadzi womba kuphwera, dziko likusokonekera. Ndi zoonadi, chilengedwe chasokonekera, mitengo m'mapiri mulibe. Ndagwiritsa ntchito mfundo ina yonena kuti New Green Deal, kuti chilengedwe chibwezeretsedwe, anthu adzipumula tsiku limodzi lokha, asamagwirenso ntchito. Ha, m'bale wanga, ndikunena pano, zindikira ichi kuti pa September 21 mu chaka chomwe chino, dziko la Croatia lamanga kale mfundo ndipo lanena kuti Sunday ndi tsiku la ufulu, munthu asagwire ntchito, kasafuna apite kutchalichi, koma angokhala azipumula. Ndesi zikutengera kukhala mapemphera kasu mapemphera. M'bale wanga, m'bale wanga, dziko lapita. Ndikuti pa 21 September dziko la Croatia lavomereza kale zimenezi. Ndi muchikalata chimene chalembedwa ku European Union, afotokoza kuti makalata onse a mu European Union, maiko onse a ku Europe, akuyenera kutsatira chitsanzo cha Croatia. M'bale wanga, zindikira izi kuti kuli mayi wina amene wasankhidwa kukhala jaji wamkulu ku America, dzina lake ndi Amy Coney Barrett. Walankhula mawu wonena kuti akona nthawi kuti anthu andale kapena mmaseneti, mapaliamenti ayambe kupanga mtsutso pa nkhani ya malamulo 10 a Mulungu. M'bale wanga, malamulo 10 a Mulungu sangapangidwe mtsutsoyi, chifukwa Mulungu ndi Mulungu ndipo sadzasintha. M'bale wanga, Chivumbulutso chapter 16 verse 13 pali mawu awa: "Ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka, amali Satana, ndi mkamwa mwa chirombo molufumu, ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga mgwirizano wa mipingo, mizimu itatu yonyansa ngati achule. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro, zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse." M'bale wanga, kuli mgwirizano wa chinjoka, chirombo ndi mneneri wabodza. Ndinazindikira ichi, mavesi amene tawerenga ku chapter 13 akambamo za lemba, dzina la chirombo, chiwerengero chake. Zinthu zitatu: lemba, dzina lake, chiwerengero. Chinjoka, ufumu, mgwirizano wa mipingo. M'bale wanga, zonsezi akutengera zimene Mulungu akumwamba adachita. Satana akupanga ma counterfeit. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Yehova adakhazika sabata lake tsiku la namba 7. Chinjoka kapena Satana akubwera kuti koma tsiku loyamba, chifukwa siwe, m'bale wanga, modakhazikitsa tsikuli. Amalawi anzanga, dziwani, mutenge mbiri yakumala kuno yakalekale, makolo akalekale, mudzapeze ngati ankapembedza Mulungu akumwamba Sande. Izi zidangobwera ndi azungu, zidangobwera chifukwa cha mphamvu ya ufumu wa Romu. Siweyo, m'bale wangayi. Inetu ndikulirira kwa iwe, ndikufulira, m'bale wanga. Ndimafuna uzindikire chimene tikupita kumapeto tsopano, kuti pa 15 October, October imwe pa 15, ku St Peter Square kuli msonkhano waukulu kwa basi umene anthu ayitanisidwa akasonkhane pamodzi, umene kutchedwa mchingerezi kuti Educational Global Impact. Muja adachita Nebukadinezara kuti adatenga anyamata kuti akawaphunzitse mu Daniel chapter 1, akawaphunzitse zimene iye akufuna. Apanso mchimodzimodzi, mfumu ya Romu yatana anthu onse ku dziko lonse lapansi kuti apite akaphunzitsidwe ndi iye, kukonza maganizo a anthu kuti akonzekere kulandira lemba la chirombo. M'bale wanga, Yesu akuyitana. Ndimafuna uzindikire kunena kuti muzochitika zonsezi, zindikira ichi chinsinsi chimene Mulungu akumwamba amaulula: Babulo amene akulumikizana ndi nkhani ya lemba la chirombo. Adayambira mu Genesis chapter 11. Msonkhano umene ukuchitika, misonkhano yonse imene ikuchitikayi, zindikira kuti ndi mgwirizano wa Babulo. Satana adamuuza Nimrodi, mpalo wamphamvu, kuti anthu asafalikire pa dziko lapansi koma asonkhane akhale malo amodzi, amange nsanja ya Babeli. Nde Mulungu adatsika naona kuti anthuwa akusokoneza, ndi adabwera anawasokoneza chilankhulo. Pamenepo mpapadambira zilankhulo zonse. Ndi mgwirizano umene Nimrodi adawupanga mu mphamvu ya Satana ndi umenenso lero kuchitika pa dziko lapansi, kuti anthu akusonkhana pamodzi. Anthu sakudziwa kuti ndi mphamvu ya Satana, popeza Satana amadza ngati mngelo akuunika. Ndi kusonkhana pamodzi kumeneko ndi kumene kumanga nsanja ya Babeli. Ukumbukire maphunziro akumbuyoko. Ndi Babulo akuonekera mu Genesis chapter 11, koma chosangalatsa, mu Genesis chapter 14 mukuonekera Melkizedeki, mfumu ya Salemu, amali Yesu Khristu. Melkizedeki akuonekera monga mfumu ya Salemu, Jerusalemu mzinda wa mtendere. Babulo ndi chisokonekero, pamene Jerusalemu ndi mzinda wa mtendere. Phunziro limene likubwera ndakuonekera mu chapter 14. Nde uone kuyambira chapter 11 mpaka chapter 14 ndi machapter atatu: Atate, Mwana, Mzimu Woyera, chinjoka, chirombo, mneneri wabodza. Ndiye tikamalipa mu chapter 18, Chivumbulutso, bukhu lomalizira m'Baibulo, mu chapter 18 akukamba zakugwa kwa Babulo, akukamba zakugwa kwa Babulo. Ngelo wachiwiri adalankhula mawu ku chapter 14 kuti wagwa, wagwa Babulo waukulu. Ndi mu chapter 21 Yerusalemu akuonekera akutsika kumwamba monga mkwatibwi wa Yesu Khristu. Uonanso ndi machapter atatu. Bale wanga, isiza ngozi, Mulungu adazikhazikitsa mcholinga. Ndimene tikumaliza tsopano, tazindikira chinthu ichi, kuti lemba la chirombo limakulifotokoza mu chapter 13 verse 18. Chiwerengero chake akuti chiwerengetse, ndi chifotokoza mwachidule. Kafuna zambiri ubwere kuseriko. Pofuna kuwerengetsa lemba la chirombo, zindikira kuti ufumu wa Romu, mfumu ya Romu, pa ufumu pa mpandopo pamakhala munthu. Ndakuti lembali ndi la munthu, lembalo ndi la mpandowo. M'bale wanga, mu Chilatini ukapeza kuti mpando umakhala ndi mawu wotchedwa kuti Vicarius Filii Dei. Ukatenga lemba limodzilimodzi limakudutsira pansi po 6 6 6, ndi number plate yache monga galimoto imakhalira. Zindikira kuti 6 6 6 ndi number plate ya ufumu wa Rome wa chipembedzo, monga ikhalira galimoto yako. Ndi COVID-19, 5G, lemba la chirombo, izi ndi zimodzi. COVID-19, 5G ndi njira zimene agwiritsa ntchito kulikankhira dziko lonse pamodzi. M'bale wanga, zindikira kuti Mulungu wakumwamba akuyitana kuti usunge malamulo ake. Nkhawa yanga ndimakhala nayo kwa mtumiki mzanga amene uphunzitsa mawu a Mulungu koma osauza anthu chilungamo cha Mulungu wakumwamba monga amene chilili. Zindikira kuti nthawi yapita. Ino si nthawi yosamalira za dziko, ino si nthawi yosunga maudindo, ino si nthawi yokondweretsa munthu, koma kunena chilungamo cha Mulungu wakumwamba kuti anthu ambiri akapulumutsidwe. Ndikuwerenga nawe Hoseya chapter 4 verse la 6. Pali mawu awa: "Anthu anga awonongeka chifukwa chakusadziwa. Popeza unakana kudziwa, inenso ndikukaniza kuti usakhale wansembe wanga. Popeza wayiwala chilamulo cha Mulungu wako, inenso ndidzayiwala ana ako." Ukasankha kuyiwala chilamulo cha Mulungu wakumwamba, nayenso adzakuyiwala. Yehova ali ndi anthu ake, koma kuti anthu ake akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Sadziwa bwanji? Chifukwa watsogolerawo ndi wawasocheretsa. Usakhale, m'bale wanga. Baibulo ndilionekeratu. Kagule Baibulo, khale nalo, uziwerenga. Buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu, uziwerenga mokhulupirika. Ezekiel chapter 22 verse 16 pali mawu awa: "Ndipo udzayipsidwa mwa iwe wekha pamaso pa mitundu, motero udzadziwa kuti ine ndine Yehova." M'bale wanga, Yehova ndi Yehova, ndiye wamphamvu zonse, woyenera kumudziwa. Tsiku lina Petro ndi Yohana adagwidwa, adawaletsa kulalikira za Yesu, ndi adalankhula mawu ku Machitidwe chapter 5 verse 19: "Muduze ndinu, chabwino nchani, timvere anthu kapena Mulungu?" Inenso ndikufunse, chabwino nchani, m'bale wanga? Umvera Mulungu ndi sabata lake ndi chizindikiro chake, kapena umvera za anthu ndi mphamvu ya Satana kulemba la chirombo? Ndifuna ndikuyitanire kwa Yesu Khristu nthawi ino, ndikuyitanire kwa Yesu Khristu nthawi ino, chifukwa Yesu mpulumutsi wako adalankhula mawu akumutundudza, akumukwapula, akumusendeza kumapita naye ku Gologota. Yesu akumukwapula, Yesu apita naye ku Gologota, adalankhula mawu amene ndifuna ndiwerenge. Pamene amayi adalira nafuula, amayi adalira nafuula, Yesu akumutundudza kupita naye ku Gologota. Ndikuwerenga mawu awa tsopano pa Luka chapter 23 verse 26 mpaka na 31. Pali mawu awa: "Ndipo popita naye anagwira munthu Simoni wa ku Kurene, ali kuchokera ku minda, namsenza iye mtanda aunyamule pambuyo pache pa Yesu. Ndipo anamutsata unyinji waukulu wa anthu ndi wa akazi amene anadzigugudwa pachifuwa namulirira iye." Koma Yesu anawapotolokera nati, ana akazi inu a Yerusalemu, musandilirire ine, koma mudzilire nokha ndi ana anu. Chifukwa taonani, masiku ali mkudza pamene adzati, odala lowuma ndi mimba yosabala ndi mawere osayamwitsa. Pomwepo adzayamba kunena kwa mapiri, igwani pa ife, ndi kwa zitunda, bisani ife. Pakuti ngati azichitira izi mtengo wauwisi, nanga kudzatani ndi wowuma? M'bale wanga, Yesu anayankhula mawu. Azimayi akulira, akudziguguda, kumulirira Yesu, kumchitira chifundo Yesu, chifukwa amachiritsa anthu odwala, amachiritsa anthu akhungu, amachiritsa anthu opuwala. Ndi azimayi adaziguguda, Yesu ndi wabwino, Yesu wabwino, akumtundudziranji, akumkwapuliranji. Koma Yesu adawayang'ana nalankhula, mudzilirire nokha ndi ana anu. Chifukwa chani Yesu adatero? Adayang'ana kutsogolo masautso awo amali mkudzawo. Kuli ndi masautso akulu amene sanayamba akhalapo ndipo sadzakhalakonso. Ndi Yesu adauza mtundu wanu kuti mudzilire nokha ndi ana anu, pakuti ngati akutere mtengo wauwisi, kulikotani wowuma? M'bale wanga, kulikotani wowuma? Tsiku lina Yesu ali mgetsemani adayankhulanso mawu a Mateyu 26. Ndikumaliza tsopano. Mateyu 26 verse 51 mpaka 54, Yesu adayankhula mawu awa, ndikuwerenga tsopano. Ndipo onani, mmodzi wa iwo anali pamodzi ndi Yesu anatansa dzanja lake, nasola lupanga lake, nakantha kapolo wamkulu wa ansembe, nadula khutu lake. Pomwepo Yesu ananena kwa iye, tabweza lupanga lako mchimakemo, pakuti onse akugwira lupanga adzonongeka ndi lupanga. Kapena uganiza kuti sindingathe kupemphera Atate wanga, ndipo iye adzanditumizira tsopano lino mabungwe a angelo oposa 12? Koma pakutero malemba adzakwaniridwa bwanji? Pakuti kuyenera chomwecho. Haleluya! M'bale wanga, Yesu anamuwuza Petro, usabwenzera choyipa, bwenza lupanga mchimake. Kumwamba ndikokonzeka kutumiza khwimbi la angelo kuti adzandipulumutse. Yesu adatero. Ndi Yesu adayankhula mawu amene funa timalize nawo amene wawa, kunena kuti koma pakutero malemba adzakwaniridwa bwanji? Pakuti kuyenera chomwecho. M'bale wanga, Yesu adazunzika ife malemba adanena kale. Zonse zimene taziona mu phunziroli, zonse malemba adanena kale, Yehova adayankhula kale ziyenera kuchitika. Ufune usafune, ukane uvomere, umutsate Yesu usamutsate Yesu, ubweretse chizunzo usabweretse chizunzo, ukonde kupemphera usakonde kupemphera, zindikira kuti mfulu, kapolo, wachuma, osauka, wonse adzakakamizidwa kulambira lemba la chirombo, kupembedza tsiku la Sande. Ndipo adzachita kuti wonse amene sangalandire lembalo aphedwe. Kudzachitika izi kuti malemba akwaniritsidwe. Anakwaniritsidwa fa Yesu adakhomedwa pa mtanda, anakwaniritsidwa foti Yesu adauka kumanda, adakwaniritsidwa foti Yesu adakwera pita kumwamba, adzakwaniritsidwanso Yesu akamabwera, akwaniritsidwanso nkhani ya masautso. M'bale wanga, mudziwe Yesu lero. Yesu ayankhula mawu mwa Yohane chapter 13 Chivumbulutso verse 8, ndipo onse akukhala pa dziko adzachilambira chirombo, amene mayina awo sadalembedwe m'buku la Mwana Wankhosa. Lembetsa dzina lako m'buku la Mwana Wankhosa. Lapa machimo, mudziwe Yesu, ziyenda naye. Ambuye akusunge mumtendere, Ambuye amusunge Malawi kufikira tsiku linalo. Amen. Nthawi ndi yomwe yachita njiro, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvetsera radio ndi chidwi. Kumbukirani kunena kuti programu iyi kupezeninso ni nthawi ngati yomwe ija sabata yamawa, tsiku langatinso la lero, pompano pa wailesi yanu yapamwamba. Komanso kumbukirani kunena kuti muli ndi mwawi woti mukhoza kuchita ndemanga komanso kufunsa mafunso pa zimene mwamva mu programu imeneyi pochaya lamya, kapena kutumiza text message, kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 092 561 4147, 092 561 147, kapena 0821 769 323, 0821 769 323. Mukatero inu muyankhula ndi Evangelist Yankho Malizani. Afunseni chiliyonse chimene mukufuna, kamfuna Bible study, kapali mavesi ena ake amene simmawamvesesa, mwawi ulipo. Dzina langa ndi John Mulimbika. Ndiyamikire mzanga pamakina apa Limidoni Limala. Ine ndibwerere ku mastudio azinayi. Ndapita. Anthu sakamve latu Mulungu muntawi jayo ya Noa, koma Noaye kandi banja lake iwo anapulumutsidwa. Anthu sakamve latu Mulungu muntawi jayo ya Noa, koma Noaye kandi. Kupulumutsidwa Kunali kudya kunali kumwa kunali kuvina ndi kukondwa kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa koma zonsezi zinatadipe kamba kosamvera Mulungu kunali kudya kunali kumwa kunali kuvina ndi kukondwa kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa zonsezi zinatadipe kamba kosamvera Mulungu. Tilipo ambiri masiku ano omwe sitimvera mawu ake koma tsiku ilo likadzafika dzaponyedwa ndithu kumoto. Tilipo ambiri masiku ano omwe sitimvera mawu ake koma tsiku ilo likadzafika dzaponyedwa ndithu kumoto. Kunali Kudya kunali kumwa kunali kuvina ndi kukondwa kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa koma zonsezi zinatadipe kamba kosamvera Mulungu. Kunali Kudya kunali kumwa kunali kuvina ndi kukondwa kunali kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa koma zonsezi zinatadipe kamba kosamvera Mulungu. Kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa kudya kumwa kunali kuvina ndi kukondwa koma zonsezi zinatadipe kamba kosamvera Mulungu.